CCN le Sayamah Ramtang biaruahnak kan ngei lai i a dongh tiang na van ka zohnak lai zaangfah kan van in nawl hna. Sayamah hi bantukin biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Pakhatnak ah ramthumnak na ratnak a konglam tawite van ka chim ta law zei ruang dah na rat timi kha. Oh, eh, eh. Ah, hi bantuk in biahalnak nan ngeih tikah hin kei zong lawmhnak tampi ka ngei. Ah, Pathian nih hi bantuk caan ṭha a kan serpiakmi hi Pathian program thawng khan a rak si i mah hi atu i zuat i ka rak ratnak hi MM a bik cu MMI rianṭuannak kong ah a si i MMI timi hi a long form cu Myanmar Mission International ti si. Zeitindah rianṭuan ning a si ti ahcun America ummi Laimi nih von thawkmi a si. Cun America ummi Laimi nih Kawlram i zumlotu Khrih nunnak a ngei rih lomi nih Khrih nunnak an ngeih nakhnga ding caah tiah miphun thleidannak zeihmanh zong um lo, Tedim, Falam, Hakha, Thlantlang ti thleidannak zong um lo. Cun bu zong thleidannak um lo. Cun pumpak le chat zong i thleidannak um lo khin khiti rianṭuannak a si tikah America i ummi Khrihfa Laimi zong hi a fiang lomi zong tampi khi an um men lai timi ruahnak hi um. Cun MMI timi atu Kawlram i kan rianṭuannak hi America ummi zong nih hin an van fian lonak zong kha tampi um tikah kanmah lei zong nih America kong kha zei bantuk in dah sponsor cawlcangtu pawl an mui va hmuh le cawlcangh ning kong pehtlaihnak vialte anmah zong nih Kawlram kong sining vialte hi fek chin lengmang in rian kan ṭuannak hnga ding zong kha pakhatnak si. Cun a pahnihnak ah atu MMI rianṭuannak hi Pathian nih thluachuahnak a pek i atu hi ai thawhnak hi kum li a si. Hi kum li chungah hin minung 3400 nih tipil an ing i Khrihfa an luh tikah Pathian nih thluachuahnak a pek i minung hna hmangin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i khuaruahhar in atu 3400 nih Khrihfa an van si tikah atu hi biakinn sak awk a herh ngaingai. Biakinn sak hi atu hi hmun 20 le hmun thum ah biakinn sak a hau. Cun atu kanmah MMI ṭhanah choh biakinn pi zong hi mi kan i tlum ti lo i a ummi ai pummi taktak cu atu hi ṭhanah choh biakinn pi ahcun minung 200 reng lo hi kan i pum i Pathian nih thluachuah pek i atu hi macu zong cu kan i tlum ti lo i kauh chap zong a hau. Cun hmun 20 le hmun thum ah Pathian biakinn zong kha sakpiak a hau. Cun pakhat pahnih tete Khrihfa a simi kha cu mah le ni saya yatkuat i Khrihfa a simi paoh ah khan kan hei ap ko hna i sinatein tam nawn te a ummi kha cu MMI se siam ah ten khi an um hnawh na i cuti te cun pastor inn ah an ra pumh tikah pastor inn nih a tlum hna lo i biakinn sak tete kha a hauh caah a zei si hmanh ah i hika hmun ah ramdang i a um i kan rianṭuanpi hawi rak bawmtu Khrihfa hna nih nan chawva hrimhrim in biakinn saknak zong a herh ti zong kha theihternak ding ca zong khan a rak si i cun culawng si rih loin palai thlah kan ti mah anmah thawngṭha an chim can ai ah hin dollar 60 ai thawhmi an um, 100 ai thawhmi an um, zaleng ai thawhmi an um i mah an i thawhmi te kha anmah le an i thawhmi cio te khin palai khi van thlah si. Kha a si tikah khan mah bantuk kha a thar in van thawh thar a duhmi zong nih van thawh ṭhan kho ṭhiamṭhiam si. Pathian rian a ṭuan ko na i bawmtu a ngei lomi tu hi minung 40 hrawng an um rih. E cu vialte zong kha bawmtu palai thlah duhmi um cun a ṭha chinchin i khati khan rian an ṭuannak zong a ṭhawng chin in caan sau deuh rian an ṭuan khawhnak dingah an lan sazaih tete zong kha a herh caah ti khan sponsor an herh ngaingai ti zong kha van chim ka duh. Cun atu hi a bik in hi MMI rianṭuannak hi zeitindah ai thawh timi hi mi tampi nih an fian lai lo caah an fiannak ding tiah chim ka duhmi cu MMI timi hi atu America ram i a ummi Reverend Ngun Hei khi makhi Reverend Ngun Hei khi Pathian nih a van chawnh i MMI timi hi keimah ta a si tiah a ka chawnh te. Cun Pathian nih a thinlung chungah khan khi mak tak in Thiang Thlarau nih khin rian a ṭuan i cu tikah cun amah nunnak khin Pathian nih Thiang Thlarau in a nunnak ah khin khi chim ding phuan ding kan kip lo i aupi vahpi kha tlangbawi bantukin a rak fial i America ram ah khin a aupi a vahpi. Kan Laimi hna nih ah hi rian hi a si ko tiah chaw le va he thlacamnak rawh thlacamnak he ticun ṭan nan van lak cio i atu ah hin America i a ummi Laimi mi tampi hna nih atu ah MMI rianṭuannak caah tiah chaw le va tampi hitihin Kawlram ah MMI kha an van hlutnak a si. Cun atu i MMI a bik in atu tiang i rianṭuanmi cu America ummi Laimi nan si. America ummi Laimi nih hin biatak tein nan chawva te nan van hlutnak thawng in Kawlram ah minung 220 atu le si thawngṭha chimtu si hna i minung 3400 nih Khrih nunnak an neih cang. Cun atu MMI ah hin America i MMI director cu Reverend Ngun Hei a si. A bawmtu ah hin Saya Thawng Lian Thawng Lian a si. Saya Thawng Lian hi MMI chairman a si. I mi hi zapi hnatlak tein chairman tlai ding in amah kha an thimmi a si. I cuti ce cun atu hi bawmtu tete zong tampi dangdang tete zong an um i monitor zong kha siapa biak kan ti. Cun a dangdang zung ah rianṭuanmi te zong an um. Cun MMI hi anmah le an khua cio ah ṭawan khan tete kha an um fawn. Hika hmun Dalat ah ṭawan khan um, Houston ah ṭawan khan um, Chicago hi ti anmah le an umnak miu cio khin ṭawan khan tete kha um hna i cuti te cun an umnak cio in rian an rak ṭuan i mah le pumpak rianṭuannak cio i chaw le va an hmuhmi te kha hmunkhat te ah ti te khan an van pum i Kawlram an rak kan kuat i cutite cun America Laimi chawlava rianṭuannak thawng in MMI timi hi a dir timi ka chim ka duh. America i director cu vai Reverend Ngun Hei a si. A bawmtu cu Saya Thawng Lian a si. Cun Kawlram ah hin MMI director cu Dr. Herbert Tum Ceu a si i a bawmtu hi keimah le kan pa kan si. I kan pa cu Thlantlang peng Hriangkhan Saya Than Siang ti a si. I atu Dr. Herbert Tum Ceu hi MMI nih an van bawmh hlan ah hin Tawngkure a rak tlun ka te ah hin amah nih khin CBC chat pastor a ṭuan pah bu te khin Tatana Tivaral Chiminjan Tivaral ah khin rian a rak ot i thawngṭha chimnak le missionary rianṭuannak in a rak ot i amah nih otnak hi cu kum sarih kum riat a rau cang. Asinain America Laimi nih MMI nih an van bawmhnak le an van charnak hi atu hi kum li a rau ve cang. I MMI a thawknak hi kum li a si cang. Atu hin pumpak rianṭuannak si ti loin zapi te Laimi vialte nih rianṭuannak a si caah atu ah hin kau chin lengmang in khuika paoh ummi Laimi paoh nih kan Kawlram zumlotu nih Khrihfa an si i nunnak an hmuh nakhnga ding caah ṭhawng chin lengmang in rianṭuan kan herh ko timi thawngthanhnak le pehtlaihnak fehter chinnak ding caah le rianṭuannak hi a ṭhancho chin khawh nakhnga ding caah atu hi hika i i rak ratnak zong kha si i hi bantuk i biahalnak a um tik zong hin lawmhnak tampi ka ngei i atu MMI rian kan ṭuannak ah hin atu zong harnak piahtana tampi atu hi a um. Atu tunai atu zahan tarin zong ah thawngṭha an chim ruangah he lung an cheh hna, vei an vuak hna, chaih hna an chaih hna i an khua bak in atu zong an rak ṭhawl hna i atu hi hawpio puai zong atu hi cozah nih a van tuah lio si. Ze sakhan ze sakhan hmupa nih a rak rat hnawh hna i ze sakhan hmupa hmanh kha he tiah chai he lung he an derh i cuticun MMI rian kan ṭuannak hi atu hi an kan buaipi ngaingai. Bodah bata kan lak tikah khin harnak tampi a um. Cu hna atu hi an rak ṭhawlmi hna zong atu MMI zung ah an um rih ko i anmah zong kha umnak khun an piuh ti hna lo i an khuami le chungkhar nih kha tikah khan atu zong anmah zohkhenhnak hoi ti bantuk mah bantuk harnak a tongmi an tampi tikah anmah zohkhenhnak zong hi a herh ṭhiamṭhiam. Biakinn saknak zong a herh, cun palai thlahnak zong kha a herh i a herhnak hi phun thum in a um timi zong khi chim ka duhmi si. I lawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih kan chim phuanmi te bia kan i ruahnak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Caan kan pek ca kan i lawm. Eh.